Hodai sal Dimapur shehar te monsoon season pani bishi giri kena rasta, residential building aro nala khan underwater submerge hua bishi dikhi kena ahi ase. Dimapur te flood hua karan toh land encroachment aro nala bhal para banai kena nathaka karan ase. Drainage system bhal nathaka karan pani gira samai pani jabole jaga nathakina water logging hoi jai aro etu hi nahoi kena nala bhal thakile bi janta khan para khushi khushi jaga aro nala khan te jabra phela karan nala block hoi kena flood toh hoi ase. Nagaland laga commercial hub toh dubi ase. Nagaland State te flood hua toh nutun kotha nohoi. Nagaland State Disaster Management Authority laga data hisab, itya tak te state te major flood hua toh 2005 sal Tuli town te hua laga, 2008 September 11 to 24 te Dimapur shehar laga Dhobinala Supermarket, Nagarjan, Burma Camp, Wall Fort, Sachu Colony, Naga Gaon, Khermahal, Netaji Colony, Naharbari aro airport areas toh pani te submerge hua laga report aro sal 2018 August 1 to 3 te 492 mm rainfall hua pra manu ekjon laga jan ja record te ase. Itu samai pra loi kena Dimapur laga context te flood toh narukhi kena ase. Flood hua pra vector borne bimari bishi hoi aro itya moi khan face kuri thakia dengue nishina Dimapur aro alag districts te bari kena ja dikhi paise. National Centre for Vector Borne Disease Control pra janaise ki Dimapur aro Chumukedima district te 1677 samples test kuria te 227 positive dengue cases report hua jani paise. Mon district te 1000 upor dengue laga bimari ase aro nutun detection te 678 confirmed cases ase kuishe. Flood pra bimari ekla nohoi kena properties, livelihoods ke bhi noksan kuri dia laga kisa bishi ase aro janta khan dukh pa laga halat toh ja dikhi paise. Nagaland laga commercial hub Dimapur toh dubi ase. Sawal toh flood laga mamla upor loi kena district administration, Dimapur Municipal Council nahoile bi Nagaland sorkar pra ki kadam lobole ase? Dimapur toh dubi thakibo na suljav anibole ase? Sorkar pra flood victims khan ke relief fund dibole ase na nai? Na hodai sal nishina ahia sal khan te bi flood toh hoi thakibo? Itya homoi ase long term karne thik measures lobole.